Hnub no peb mus ua si na, yog laij tab laj ua si nyob rau tab laj nyob rau lub zos Thoob Nas Mis na no na. Tab laj tsho puam nyob Thoob Nas Mis. Leej twg tsis tau txog no mus saib na. Ncig kom txog thiab txiv hmab txiv ntoo ntau kawg thiab. Mus saib seb no. Tib tsev ntxim qab xwb. Qab, qab tshaj lawm tsis has ntxiag. Ub, puv puv rog rog tsis muaj caj. Yuav kiag nyaj khawb. Puv puv rog rog tsis muaj caj los txog teb chaws los noj khoom ntau lawm. Cov maj muab los mas qab kiag cov peb nyob li Thaib teb. Tus no tsis muaj caj li. Kuv twb noj qhov no ne, tsis saj ne. Yuav khoom ntau ntau peb mus zaum raws noj na. Xaiv tej lub kom zoo zoo nkauj zoo zoo cais xwb. Ib lus li cas? Xwb xwb laim laim de. Xwb laim laim los neej. Laim laim an ne. Kuv mas kuv nib nyuj cov no kuv xim cov no. Yuav tej lub zoo nkauj kom ntxim coj mus tsev no qab qab, tib kho no nyab. Cov ceb muag ko hab qab. Ub, ua pais kis haib los mus lawm. Xub laim laim los los dai pov. Xwb laim laim an pov me laim laim kis lus lawm. Laim laim nuaj no. ແມ່ນ ແມ່ນ ຜົວເມຍເຮົາມາກິນຂອງຫວານນະ ເປັນໂລກເບົາຫວານ. Ua koj muab lawm lam, xwb laim pov. Koj muab lawm lam. Tau noj ntev, nej nrog kuv noj thiab hos. Npau mis. Xaiv thoom no. Nej yuav kom tas li los? Cas nws hais li ntawd kuv tsis nkag siab. Nws tias los yuav dab tsi no? Txawm yog li ntawd tsis tau. Peb nyuam npoj maum haib mob lawm lam. Tuaj mus lawm lam. Txaij seb pes tsawg na. 10 lus. Cuaj ces cuaj ntxim tsib. Ntxim tsib 14. 14, ib lus 20 yog 14 ces ib xeem yim. Ces kuj rov qab muab hliv rau hauv mas thaij dua. Rau qhov tias xav kom nej tawm hauv YouTube na. Tab tom ob lus. Ua nej muaj nploos los? Es nej muag li cas? Ib lus 9 xees los? Ciaj ciaj los nej yug los? Tab sis cov tuag ib lus yog ib lus 5 xees, 5 xees no cov tuag. Nws koj. Cov ciaj, cov ciaj 9 xees mas cov ciaj yeej kim os. Cov ciaj yeej kim los. Cov tuag puas tsawg no? Cov tuag ib lus 5 xees. 5 xees li, ntshe 1 xees no. Mom, lavender oranges. Peb saib cov kom. Yog tshuaj cawv cawv los? Yog mas, cov no cov tshuaj yog pua toj na. Cov no tsis yog pua toj, cov no qhiav dub xwb. Qhiav dub xwb los? Tshuaj zoo kab phob nws ho zoo. Tais koj hais li ntawd, nej tsis muab nyob no los? Ces yuav nej mam li coj tom tsev tuaj los? Yog li ko ces kav liam. Muab rau qhov nab kuab na puas yog? Tej sab cas ib pliag no. Noj ces yuav, tab sis cov tuag nyuam qhuav tuag no los, nyuam qhuav tuag koj hluav tau li cas no hais kom haum nqi no thiaj paub thiaj kom koj nqa. Qhov tseem ceeb mas ib ntsis hais kom haum ces ib ntsis nej tuaj, nqa tuaj ces peb ho hloov siab no los nej thiaj tsis chim os. Ho ib ntsis peb ho hloov siab no ces nej tias twb coj tuaj txog ne no thiab ces nej ho yuav chim rau peb no. Tos lawv xyuas cov tod los tso lawv mam rov qab los nrog koj tham. Huais, me nyuam. Cov qwj no na, qab tshaj plaws na cov qwj no na. Kuv noj noj los lawm cov qwj no, qwj nroob nqob no mas noj mas qab tiag tiag na, tsim nyog yus yuav los noj na. Txog no mas nyob rau yav qaum teb pem Xeev Khuam pem tsis muaj, nram yav qab teb Lav Xaus kuj tsis muaj thiab. Nram Thaj Cheb Thoob Nas Mis tej ntawd thiaj muaj thiab xwb na cov qwj nroob nqhob no, qab tiag tiag. Ib lus xya caum av mos li na. Nqaij npua, npua teb. Xeeb mus pab. Los, ces kav liam los. Ntawd kav liam, nws tsis noj ces kav liam mas. Qhov no tab sis Ces seb koj lawv los ua li no ces yus cia li yoob tas li. Nws pob txha ces cov noj yog cov ntawm koj. Koj haus xwb las. Xwb na. Hauv lub tab laj tshav puam no mas foom nruab nrag, foom hav zoov xwb na, ntau tshaj plaws na. Nws yeej muaj ntawm koj muag no los, cov khoom lawv nrhiav tom hav zoov los mas ntau tshaj plaws na. Tus ko tsis qab li. Yog nej xav noj npua teb, noj tej yam lwm qhov tsis muaj no ces tau nqes rau yav qab teb nram Thoob Nas Mis nram no mus rau Xav Vas Nas Khej tej ntawd na, thiaj muaj na. Cas las thaub daim 20 phav los? Peb pais 25. Ntawd. Nej yuav no. Ub, peb cov Hmoob tsis ua li no tsis tau lag luam. Cov Nplog lawv muag khoom es lawv coj los thab thab rau yus na, pom yus yog Hmoob Meskas no mas lawv coj los cwb kiag rau yus tes yus xub ntiag no mas yus tsis yuav los tsis zoo saib ces yuav tau pab yuav no na. Tab sis peb cov Hmoob, cov tij Hmoob lawv tsis kam ua li ntawd, lawv twb txaj muag li ntawd lawv tsis tshua tau lag luam pes tsawg. Ces cov Nplog thiab cov Pub Thawj mas yeej coj los twb kiag rau yus tias yuav pom kev pab nws yuav no mas ua rau yus cia li pab yuav li thiab na. Tas los? Muab qhov txais qhov nqaij ntawm ntawd los? Yog koj twb txiv nrhiav noj ntag. Twb tsis noj los? Lawv xi au mov lawm, au mov lawm. Ces 12 ces yog mas. Koj lov laj qha yeej tau ib. Kiag ni lawm, kiag npau vaim lawm. Kuv mam nqa. Nce los qaib. Ua plaub caug ces, ua tsib caug tab sis ua plaub caug ces yog yuav ib tais, ob tais los seb ib tais lawm. Yuav seb ob tais, peb tais mas. เอาสองแสนสิบไป Peb tais mas. เอาสองจาน สามจานนี้เท่าไหร่จ๊ะ 45 คันเอาโปรโมชั่นลดให้ 25 คัน 40 ละ เฮาเฮ็ดอัน หมดนี่ละ 210,000 นำ ลดให้อีก 30 พัน เอาบ่หมดนะ เอาแค่สามจานนะ สามจานเฮ็ดอัน เฮ็ด 140,000 ให้เอา 135,000 135,000 เอา 140,000 เอา 140,000 120,000 แล้วก็ 140,000 ก็เอา 120,000 120,000 135,000 จ้า 130,000 เอา เอาขายยังมาให้ เอาตัวใด เอาสาม ตัวนี้สองอันนี้ก็ตัวนั้น แล้วก็พอตัวนั้นเนี่ย Nce los qaib. Cov no tsis yog mas. Cov no cov kub mas qab mas. Tsis yuav lawm. Tsis yuav. Cov ko ib tsis tawg tas lwj tas. Yuav cov tab tom ua kiag lub qe. Koj zoo tiag mas. Koj xav haus los? Yog hais tias es koj ua li cas haus lawm? Zam, tsis yuav los? Cav li mas. Lawv nyiam yog kom yus plab zais no. Qhov no niam tau 40 30 tuaj los. ບໍ່ຂາຍ ດຽວບໍ່ໄດ້ຂາຍແລ້ວ. ກິໂລກໍ 50 ເຂົາຂາຍລູກມືແນວນັ້ນເດ້. Tsis tau los yog dab tsi, 30, 34 na, 34 35. 39 thiab. Nyiaj ntau dhau. Ntau, muab cov no. Es puas yuav tau lub mus rau, tau lub nrad ntau. Cov ntsuag me aiv rau. Cov no yog cov txiv qos ntoo sav. Cov txiv qos ntoo no muag noj li cas no? Ces tsis paub no yog pas. Cov cas lawm. Kav khab kav khais xwb. Nyab, koj cov puas tshuav na nyab? Tsis tshuav, noj mus de tim teb. Yuav ib qho, yuav ib tag ntsws kua txob. Cov no ib tag pes tsawg no meb xiam? Yuav kim kim ces. Nkauj Pov tom tsheb tas rov qab los tos tus ntawd seb. Koj yuav koom koj lawv tom tsheb. Peb koj niam noj dab tsi peb yuav qho dab tsi rau koj niam. Kuv daws lub ko taw xwb. Nqa lawm. Nyab, neb nquag nqa lawm muab los na. Meej, nqa ob hnab ntawm koj los mus cia tom tsheb. Coj mus cia tom tsheb ua cas yuav mus? Ua cas yuav nyiam nqa los? Pais kev pais. Vauv mas tsis nyiam mus taj laj yom, peb ua no ntshe vauv mas ntshe laj tos peb. Plawv tshiab no ne. Ua cov xwm tas tsis qab qab kawg mas. Ib lus 180,000 los. Twb tsis tau noj dua es kuv tseem yuav rau cov niag nyab lawv ua rau peb noj na. Cov plawv iab ntawd. Zaj tej zaj tej zaj xwb tsis paub hais lus li cas li lauj. Twb yuav tau ib kis lus 180,000, ib kis lus 180,000 tab sis ib hnab no muaj plaub kis. Tsis tau muaj ib kis lus. No kuv twb ua muab tso no kuj tsis muaj thiab. Kuj tsis muaj. Kuv twb tsis tau muab tso dej ne. Cov ko no ces kuv yuav tau kuv tsis noj li no las. Kuv twb yuav tau ib hnab loj loj rau hauv tsheb. Peb yuav lawm ces puas choj lwm zaus kuv mam li pab koj yuav. Ib pob plawv pes tsawg na? 13 na, 10 phav mas. 10 phav, 10 phav no ces koj hlub ces lam pab yuav koj nyob pob tej. Ntxawm. Tsaug los nploos ne. Rau qhov lawv yog ib tsev neeg xwb na. Peb lus tsib los twb tsis muaj peb lus tsib ces tsaus thiab. Ces ib lus plaub xees rau nej, plaub xees ces peb xees twb yuav los peb xees tsib. Ces lawv tsis Ces yog txog pes tsawg? Peb ces plaub los? Ib lab, ib lab ob. Cov ciaj ces tus no ces koj yuav peb lab, ob lab tawm. Peb xees tiag tiag os, neb los ncaj lub sij hawm no yeej laib noj os, lawv koj nrhiav Ua cas nej txawj nrhiav luaj li, nej yuav muab dab tsi? Xav ua txheeb ze thiab na. Lwm hnub kuv cia los noj xwb. Koj yog Hmoob Thoj los? Koj Hmoob Lauj. Hmoob Yaj los? Tais koj ne? Hmoob Lauj los? Ub, peb cov txheeb ze xwb. Peb twb sib txheeb, nej coj mus ua kuv los noj xwb. Peb lus. Peb lus. Peb lus tsib. Peb lus tsib. Tso dag xwb. Ua ib lab peb xwb mas yom. Lus ib qho yom. Ua ib lab peb. Cov li peb. Kuv tseem hais ib lab peb. Ib lab peb, tseg qhov ntawm ntawd peb yuav txuj lom los mas. Ib lab peb. Zoo tshaj qhov nej coj nej ua kom kuv mus noj tom nej tsev dawb xwb. Tseem tuam mov nrog thiab na. Yog tias nej tias kom peb tseev nej noj, yog los mas, tib si peb ua tib si peb cub mov tib si nej noj tib si os. Es li ntawd ces kuv cia tuaj noj li xwb tiag. Ces tab sis peb twb los, thaum ub lawv los, thaum ub lawv los peb tseem tua cov tsis qhia ntawm tso rau peb paub ne. Peb tseem cub mov tib si peb ua tseev lawv noj tag no mas pais os. Nqa tus ntawd los los. Suav. Ua tsaug nej muab tso tso dag xwb, txhob tu siab. Nej kev laj kev luam ces peb tso dag thiab, txawm muab nej luv luv nqe los twb tsis tau nej tus nqe li na. Peb yog tus no tiag. Kuv thiaj hais tias cia nws mus ua kuv mam los noj tom nws tsev na. Peb tseem yuav rov qab los ntxiv. Nyuam qhuav los txog hnub no tseem los pem Vav Tais los mus tsev no xwb. Peb nyob sab hiav txwv tim ub. Peb, yog mas peb tab tom nqes rau thaj kej. Paub tias nej muaj no ces lwm zaus ces peb mam li rov qab los nrog nej sib cav dua. Ua li ntawd na. Li Koob muaj. Li ko tag. Los yog yawg liab, yog seb puas tau. Tus tswv no twb tsis nyob ne. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, peb mam saib txuas ntxiv daim tom ntej no tau mus.